Полина Андреевна Артонова, сегзон икчазнал топсте, четаныгдар кезе поздно чутазан чаяча чулда тапалган. Анын пастага салтыры, чаячалар туруза сыгарган көлемі чарчам тапки белистерчинды заполды. Ол сылтыгнын Полина Андреевнанын хажуну халчорткан сағызы толпарган. Толды, жақсы. А мен бірде сағымын, көбісі күстінген күзім, Олег Антонович. Ол күстініп, хайтар түшем, соныңда едесің. Шух, ол едерге, сығарырға и все. Сарын түгілерге жағын кебіл істерчендізі 100 экземпляр ғылы сықты. Андықта болзы начал өлікінлері арызына, әзінің қолында сүлікенді қалпырған. Че мінің чаячы тоқыс тозылбады. Чаячылар тұрызында сағым. Анның колхоз тозына чарылған пьес әзі зүрлче. Аны неме редактор, главный редактор бірақи ғырған көрген Шәрифден. А то мен түшен басалғым. Мұрт бірде шарабас неме басы мен. Анның ұндары неме ол ғырып Шәрифден. Менің сұрымған араны Куйбышевтағы, Куйбышевский клубтың. Школа прайч в тозны пирсылган югуречи поздно пьеса зынды. Сағым ұндутыл жатқан кибірлері бісті, паздатылы бісті, чарт бергі бөгініг. Хайзының ол изын хасық болзылы, бісті цены пастыры таныстырыр.